YCA, ake Chakmani Bugra tho, Chudri tho khe Bru, Songrongma tho, Chudri tho khe YBA, mtho lasi chwng borok tini press meet ma khemo. Man karon hwnkhe chwng Jampui tonai last Kontoi GP chwng last border se, chwng to ma je mani joto gulak chwng kongma, ang bai chwng bo press meet ma khio. Mangkhe chwng Kanchanpur sub division o chwng thamaya, Ananda Bazar pento thamaya, chwng bing thamaya, joto rega hakho, kangal gori rega hani ba kongma aro chwng bing se thangtwi khonai, bing sara chwng kuno din chwng choli maya. Wng tong bo ye, abono sorkar dai phrwi phrwi khe Tripura bortoman sorkar BJP sorkar, borok abono dai chwngno bo jai khe ri wngtho. Khe tre sara chini tongphio, khe chwng kuno dino chwng skam bai chwng birodhi ya, khe Suraksha Moncho bai chwng birodhi ya, borok Mizoram ni bru, abo bai je phunglai tongtho, chwngno bo Tripura ni sio, chwng ching chwngo, chwngno bondo khini tangtho jate ha, ang bai ye chwng kangal gori chwng ma chaya tini ration kwrwi, mairung kwrwi, chwng rangkhok poisa tini hajira khaiya chwng 100-200 mai chao, abo baino chwng mairung sari pento kacha nai nang, paisa nang tongo abono. Pento chwng paisa maya. Dokan pat o se mairung kwrwi tongkhe som kwrwi bermai kwrwi tongkhe chwng tini paisa maya abono chwng. Kwrwi tongkhe chwng bekhe paisa na chwngno kho lama kho ringtho. Ari khe chwng lomuk khlai khe tongnai rok, machaya manya khe tongnai rok. Chwng bacha hai singkhe chini ba chini khoti kwrwi. Chini khoti anma kwrwi, chini paka kwrwi, building kwrwi, bagan kwrwi. Chwng bacha khe chini khoti kwrwi. Chwng thwidamo chini itsa se. Chwng ma khe metno kwrwi chwng le. Chini paiha. Ang ba ye chwng le thwi phoko kwrwi ma mo ye. Chini building kwrwi, baka kwrwi, chini moha khoti ane kwrwi. Chini ang ba ye sorkar abono dai phrwi phrwi jai khe ye khe di ningtho. Bai ang pang kau bo sai naiya, borono joto ma bata kukhu sorkar lasi ye, ang boro kau sai pai ri ya. Khiye, bodi khe gorib rok post tongmon bo ye, chwng press meet khe ma bai tongma wngkha. Hwnkhe sorkar pho daidi phrwi phrwi khiye, daidi phut khiye, bodi nima solution no, nini Surakha Moncho de, nini Mizo Convention de, abodi khiye khe tongmano naichom ye, sorkar pho daidi phut khiye, bo chwng gorib tongnai rokno sujug subida mai manbo pandao, hwnkhe bo chwng subida mai manbo pandao, abono daidi phut khiye jai khiriya khe biskango chwng joto bachaya bo gorib tangchanai rok bai khe hwnkhe apho birat andolon kwrwngnai, thwinai bo siyawnai, thanai bo siyawnai, emne se thwi, emne se thang. Maumi khe emne thwi, nai mola, naidi chwng ro borokni strike no mani tongye, je naisa tongpho, khe chwngle thwise, khe andolon khiye thwipho chwngle thwiyanai se. Ombo ye sorkar, daidi phut khiye mchiye, bono naiye, daidi problem solve khe maikha, bari khe hamnai. Aswk jorano, ang kok wngkha.